Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon chi hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw July pa 6 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 6 leh 7 hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ sho k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve pa taw yawˇ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ htaiˍ mvuh jaˇ leh sha jaˇ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Saˍtanˍ teˇ hpaˍ mobile phone awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ ca leh Saˍtanˍ paoˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ Saˍtanˍ paoˇ ve teˇ maˬ peuˬ a laˇ k'o, teˇ maˬ hto k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ lehˉ lo kaꞈ breaking news k'oˆ ve le, breaking news k'oˆ ve, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ hpehꞈ tawˆ la ve, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ hpehꞈ chehˇ ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve mehˍ oˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a, daꞈ ve Saˍtanˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ tiˉ maˇ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍtanˍ aꞈ kehˉ chaw yaˇ kaꞈ maˇ oˬ ve, maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ tiˉ te chehˇ leh, maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ tiˉ kaˇ chehˇ ve pa taw yoˬ. 1971 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Horatio Spafford meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Chicago venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ te taˍ ve hpu ca shi ca ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aˬ miˍ toꞈ kuiˬ hk'aw paˇ k'ai ve hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai ve ceˇ. 1971 hk'awꞈ htaˇ yoˬ. 1973 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ leh, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ leh, Aˍmeˍriˆkaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ awˇ g'aˇ htaꞈ hui shaˍ hpaw lonˉ ciˇ leh teˇ naꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Teˇ naꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ, yawˇ Saˍtanˍ teˇ maˬ g'a kaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma Saˍtanˍ le. Nawˬ miˇ nawˬ yaˇ ciˇ k'ai ve hui shaˍ hpaw lonˉ chi iˉ kaˆ hk'aw lo hteꞈ daꞈ leh pfuhˇ leh a, yaˇ miˇ awˇ g'aˇ iˉ kaˆ hk'aw suh mehˍ, ngaˬ ceh tiˉ k'awˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Saˍtanˍ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Horatio Spafford yawˇ nyi ma awˬ hk'aw ca yuˬ tiˍ maˇ g'a-oˬ le. Yawˇ g'a kaˇ ve Saˍtanˍ chi luˬ ve shonˇ ve tiˉ hpehꞈ ve. Hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ leh yawˇ kaꞈ yawˇ miˇ ma chehˇ taˍ ve mvuhˇ hpiˇ laꞈ lo te leh, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ ca chehˇ k'ai tuˬ yawˇ kaꞈ hui shaˍ hpaw k'awꞈ ciˇ leh laˬ ve teˇ yanˇ, hui shaˍ hpaw g'aꞈ paˍ k'oˆ laˇ ve ceˇ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ cawˬ kaˬ lo hui shaˍ hpaw hteꞈ daꞈ leh pfuhˇ ve chi tiˉ tawˇ chi tiˉ ti yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ suh iˉ taˇ kuiˬ chi tiˉ tawˇ law tehꞈ yawˇ g'a shiˍ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, nyi ma awˬ hk'aw lo beuˆ taˆ la ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve g'uiˬ baˇ hk'e le beuˆ taˆ la ve yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh, k'a meuꞈ 237 hpehꞈ ve, dawˇ sha tuˬ lawˬ k'aˉ hk'e g'uiˬ baˇ hk'e uiˍ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ to oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ g'a kaˇ ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ, yawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ daꞈ leh nyi ma awˬ hk'aw lo beuˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ k'a muiˬ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve lehˬ, 237, dawˇ sha tuˬ lawˬ k'aˉ hk'e ngaˬ geh yaꞈ la htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ g'uiˬ baˇ hk'e taˆ la htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ tcuhˉ taˍ, ngaˬ nyi ma co ha awˬ pon daꞈ jaˇ k'o, dawˇ sha tuˬ ve lawˬ k'aˉ hk'e te yaꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ g'uiˬ baˇ lonˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ lonˉ hk'e taˆ la ve, uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma co ha chaw G'uiˬsha hpawˇ lo leuˉ leh k'awꞈ neˇ ve pa taw daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ bvuhꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve Saˍtanˍ, maˇ daꞈ ve a Saˍtanˍ ve g'a kaˇ ve naˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi teˇ pawˆ tiˉ pfuhˇ suh ve yoˬ. Tawˇ pa Liꞈ hpu hk'aw g'a k'oˆ k'o, Eˇliˆ hk'e k'o le, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw yuˬ k'ai-oˬ ceˇ, g'aˇ k'ai-oˬ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ ve chi, yawˇ mui a ve chuˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, pehˬ hpa le lo pfuhˇ ve mehˆ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hk'e te pfuhˇ leh k'awꞈ hteh suh ve k'o, maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ g'a kaˇ ve nyi teˇ pawˆ tiˉ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw pfuhˇ suh ve Liꞈ hpu hk'aw lo Eˇliˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a kaˇ ve Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ la g'a ve k'o, maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ lehˬ maˇ oˬ ve chaw yaˇ htaꞈ dawˇ haˍ piˇ lawˬ ve hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ laˬ ve awˬ ceuˬ, Sheˍbaˆ chaw hui laˬ leh nawˬ ve nuˇ 1000 hkeh piˉ laˬ 500 hkeh g'aꞈ k'ai-oˬ mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, Sheˍbaˆ chaw laˬ leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'ai-oˬ ceˇ. K'oˆ peuˬ a ve ceh teˇ sheˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ ve awˬ htoꞈ ma k'oˆ leh, nawˬ ve yawˬ ehˉ suhˍ hiˉ hkeh cawˬ ve kaꞈ, yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ htehˆ laˇ leh hk'a peuˬ suh peuˬ mehˍ ceˇ. Yawˇ tawˇ yaw hpehˇ ve teˇ sheˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ ve chi awˬ Hkaˍlaˍdehˇ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh, nawˬ ve kaˬ laꞈ oˇ shehˆ hiˉ hkeh kaꞈ shu g'aꞈ k'ai peuˬ mehˍ, nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu dawˆ hpehˇ ve mehˍ ceˇ. Teˇ kaˇ tcuhˇ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ laˬ ve shaˉ taˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, mvuhˇ haw lonˉ meuˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve awˬ yehˬ paˆ te leh hk'a peuˬ suh-oˬ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ suh-oˬ ceˇ. Chi hk'e le ve shaˉ taˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, Yawˇbaˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve laˇ, maˇ chiˇ baˬ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ paˍ suh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, shehˆ g'aw k'ai taˍ ve 112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ sho k'ai tuˬ mehˆ, yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ. Daꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw maˇ sho k'ai ceˇ. Htoꞈ ma ve hk'aw maˇ sho le, maˇ daꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve pa taw kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ chi hk'e ve dawˇ haˍ tuˬ ve shaˉ taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ kaꞈ, daꞈ ve chaw chi maˇ paˍ-e ceˇ. Yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ g'a kaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'uˉ tcuhˉ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'uˉ tiˍ ve, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ-e ve chaw Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ shaˉ taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'o dawˇ haˍ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve ceˇ, chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ, kanˉ te ve kaꞈ a sheˍ maˇ piˍ, kanˉ te ve kaꞈ hk'a leh maˇ g'a caˇ ve ceˇ, jeˬ cha ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ e hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve shaˉ taˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ g'a kaˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi shaˉ taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ mehˆ, shaˉ taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha chi maˇ peˍ maˇ pa. G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yuˬ hk'awꞈ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ uiˍ ve le. Iˉcaˆ k'oˆ ve chaw yawˇ leh Saˍraˇ coˇ caˇ leh te leh g'a ve mehˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh g'a ve. G'uiˬsha leh k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve. Yawˇbaˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. G'a tuꞈ hkanˍ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha ceh tiˉ g'a va ve yoˬ k'oˆ ve, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ na sha ve, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve shaˉ taˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh peun leh nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve shaˉ taˇ maˇ daꞈ ve g'a kaˇ leh hpehꞈ bawˬ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, haꞈ naˆ dawˇ haˍ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ pon yawˇ ponˬ kuiˬ ca htaˇ, Shiˉloꞈ lo k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon te piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh ceh tiˉ yawˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ k'o, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Eˇliˇyaꞈ hk'e le ponˬ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ maˇ k'oˆ, Haˍnaˆ hk'e le lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, g'a kaˇ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ. Chi ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve ngaˬ hui te maˇ g'a-o ve chi shaˉ taˇ chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Mvuhˇ-ni chaw hui teˇ hpaˍ cawˬ hoˆ leh ca bawˆ la tuˬ k'oˆ ve, yawˇ hui awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, mvuhˇmiˬ shehˆ peˆ pawˆ-a ve, chaw ceuˬ shehˆ ceuˬ pawˆ-a ve, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw ceh teˇ hk'aˬ hk'e te ca g'a kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ ve nawˬ ceh tiˉ g'a laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ chi G'uiˬsha yawˇ bawˆ tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh k'ai tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇshaˍhpaˆ chi maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ maˇ jiˇ le. G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve chaw awˬ moˍ te leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh, Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ hui ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'awˆ-e ve teˇ shehˆ nyi, awˇ nyi teˇ nyi bon chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬ te maˇ g'a-o k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha te laˇ g'a ve. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui gaˬ ve Baˍbuˍlonˍ chaw geh g'a chehˇ ve, Paˇshaˇ k'awꞈ bon g'a leh Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'awꞈ la gaˇ-o ve, maˇ k'awꞈ la gaˇ-o ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon le, Haˍmaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi te luˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Mawˬdaˍkehˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ k'oꞈ e leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ ve, yawˇ ve awˬ shaˍ ma le, Eˇsaˍtaˆ jawˇmawˇ ma htaꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, Ngaˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ tcuh ve. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ a ve, Haˍmaˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a kaˇ ve sha taˇ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ lawn kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ a, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve sha taˇ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˇ g'a hpuˇ ve, maˇ g'a hpehꞈ-o ve, maˇ heˆ sha taˇ maˇ g'a kaˇ ve, maˇ heˆ g'a kaˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'a kaˇ ve hk'e le hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, g'a kaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e htaˇ yawˇ g'a hpuˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ taˉ ve, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 te leh 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, maˉ nawˆ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˉ nawˆ cehˬ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai peuˬ ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ a ve k'o, maˉ nawˆ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ chehˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ, shaˍlonˍ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ nawꞈ ve caˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai-oˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ suh k'ai-oˬ ve, nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ suh k'ai peuˬ ve, maˇ cawˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ hk'aw leh htoꞈ ma hpehꞈ le, ha lehˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma cawˬ ve chaw teˇ k'oˆ lehˬ hpu suh tuˬ yoˬ naˉ. Mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ nyi ma maˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nyi ma peu a ve chaw awˬ pon yoˬ k'o, sho-eˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw, mehˆ teˇ meꞈ hk'aw ceh mehˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ceh tiˉ maˇ peˬ maˇ pa ve, G'uiˬsha ceh tiˉ daꞈ jaˇ ve tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ hkanˍ g'a k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve awˬ co lehˬ ngaˬ hui daꞈ ve sha taˇ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve sha taˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve naˍ paw hk'aw g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ nyi, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui taˇ dawˇ keu a taˍ. G'a kaˇ ve sha taˇ maˇ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law taˍ leh, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh, g'aˇ va chehˇ ve daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o maˇ paˍ-e tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve sha taˇ kaꞈ g'a kaˇ ve piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ paˍ-e ve awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ taˍ ve htaꞈ ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui TV teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve phone awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ sha taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ maˇ na sha dawˇ haˍ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chi ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ la sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gu na e laˇ-oˆ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ leh maˇ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve nyi ma peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ a htaˇ nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a puˍ a pi k'o chaw mawˇ loˍ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh piˇ laˇ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yaꞈ nyi loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve a loˍ tiˉ maˇ heˆ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw uiˍ la leh shiˍ la puiˉ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ duˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ duˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ponˬ laˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a tawˆ-e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.